فيه. اسماعيل موت. Bah, une grande équipe africaine. Maintenant, il faut que cette étape-là elle soit passée et se concentrer directement sur les huitièmes. Parce que la Guinée, si elle s'est qualifiée, c'est parce qu'elle a de la qualité. Et voilà, donc nous, on est confiants, mais on est prudent. Donc il faudra bien travailler aux entraînements, visionner les montages vidéo pour voir les faiblesses de cette équipe. L'objectif, c'était pas de prendre de but. L'objectif est fait. Le coach Jamel est très satisfait. Pour arriver loin dans cette compétition, il faut garder cette solidité défensive. Parce qu'on sait qu'avec les joueurs qu'on a talentueux devant, on sait qu'on va se concrétiser pas mal d'occasions. Donc d'abord ne pas prendre de but et après voir comment ça se passe. Amener l'expérience et la jeunesse qui a bien fonctionné pour le moment. Mais ça nous servira aussi pour le suite de la compétition parce que voilà, quand on gagne contre le Sénégal et qu'on passe le premier tour sans prendre de but et en gagnant tous nos matchs, ça peut avoir des moments d'euphorie pour les jeunes et c'est à nous les anciens de leur rappeler que voilà, ce n'est qu'un match et il faut le savourer le lendemain et qu'après il faut tout de suite travailler pour les prochains. Elle a commencé à 3 matchs, mais en tout cas ce qui change c'est qu'aujourd'hui on n'a plus le droit à l'erreur. Même si on n'a pas fait sur les 3 premiers matchs, ben aujourd'hui voilà, il faut continuer à ne pas en faire parce qu'aujourd'hui si tu perds, tu es éliminé. Ben, ça je ne peux pas vous le dire, sinon les autres ils vont le voir. Mais ce qui est sûr, c'est qu'il a raison, il y a tout le temps quelque chose à améliorer. Et voilà, je pense qu'il est minutieux sur ça et il va nous le répéter jusqu'à dimanche et on va tout faire pour plus faire ces petites erreurs qu'on a fait auparavant. Ah, je me sens très très bien, on a pu le voir sur le terrain, je m'entends avec tout le monde et même au quotidien, voilà, je suis quelqu'un qui m'adapte assez facilement, que ce soit dans les groupes, dans toutes les équipes que j'ai fait. Et voilà, c'est bien passé, on peut le voir sur le terrain. La Guinée, match ماحش يكون سهل. Les équipes كاع اللي تكاليفاو يستاهلوا التأهل تاعهم، سمح يتكاليفاو les équipes اللي يستاهلوا. ان شاء الله نخدموا هذا الماتش مليح وعندنا 4-5 jours وين نقدروا نبريباريو مليح هذا الماتش. ان شاء الله on va bien travailler باش نكونوا في نهارنا ان شاء الله نهار الماتش. Bon كيما قلت دوكا ما بقاش les poules، بقى 90 دقيقة soit تربح soit تخسر. ان شاء الله نزيدو نمدو كيما بدينا premier tour، نزيدو اذا مدينا 100% نمدو على 200% ولا 300% هاد les matchs هادوما parce que match واحد. وان شاء الله نكونوا في نهارنا، ان شاء الله les joueurs كاع يكونوا en forme، ان شاء الله ما كاش les blessures هكذا باش نقدروا نحققوا التاهل ان شاء الله. ما لازمش نخمموا les joueurs l'absence ولا parce que كي تكاليفا هكا طيح مع les équipes مليح، ما تسناش équipe ضعيفة. Équipe تحب دير حاجة في la CAN لازم l'équipe اللي طيح تخمم مليح وتكون volonté تكون 100% ان شاء الله باش نحققوا التاهل ان شاء الله. كيما ما عندناش بزاف ما نقدروش كيما les équipes الاخرين كاع، كيما les équipes الاخرين وعندنا قلت لك 4-5 jours عندنا كيفاش ندرسوا هاد l'équipe و l'entraîneur هو هنايا على جال هاد الحوايج. ان شاء الله نخدموا مليح ونشوفوا مليح وان شاء الله jour J ان شاء الله نكونوا هنا. كاين عندنا بزاف les joueurs كيما شغل راك تشوف دار deux équipes تقدر اي joueur يقدر يلعب ماتش وما كاش différence كبيرة. نقدروا مليحة لينا هديه parce que عندنا بزاف les joueurs même يكونوا des blessures، même يكونوا les joueurs ما يكونوش في نهارهم، سما كاين les joueurs اللي رومبلاسيو وهذه حاجة مليحة لينا وين تزيد تعاوننا اكثر. Vrai كاين les équipes اللي عندهم des joueurs comme ça. بصح حنا شغل ما كناش concentrés على joueur واحد ولا على واه. كي تكون contre un joueur comme ça كيما هذاك، باينة بلي راح يصعبوا بزاف عفايس، و joueur اللي c'est un grand joueur. بصح واش حنا شغل comme un groupe ما كناش concentrés على joueur ولا على زوج، كنا concentrés باش هذا الماتش نديرو à fond ونربحوا هذا الماتش، والحمد لله حققنا les 3 points، و le plus important ما كيسيناش les buts، و t'encaisses pas des buts، bien sûr بلي تعطيك confiance وراح تدخل فيك واحد الثقة باش تزيد تمد اكثر وبالك تلعب des matchs à l'aise mieux. هنا بملعب بيترو سبورت أجرت التشكيلة الوطنية حصتها التدريبية، وذلك تحضيرا لمباراة غينيا المقبلة يوم الأحد المقبل. الحصة عرفت غياب ياسين براهيمي بسبب الإصابة. كان معكم موفد قناة البلاد محمد أمين فغير والمصور نعيم طارق، القاهرة.